Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Srinagar thana amchaini Anand Nagar Bharat Sardar Parao Srinagar thanani police station CRPF jawani thansa chaitokmung bai joto three plot ni 1500 sete buphang tanphaikha police. Aswk Srinagar Anandapur Bharat Sardar Para amchaio sidi bagan khlainairokno kasunani bagwi talbital saktharmung naharjak tongmani. Abo hai kheno sangrong salo Srinagar thana amchaini o sidi buphang tanphaimani koktwma. Patimungno twi Srinagar thanani OC sakha borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani hai kheno sangrong sal phungo CRPF jawan TSR tei Srinagar Police bahinini thansa twidulmung bai three plot ni 1500 sidi buphang tanphaijakha hwnwi. একটা গোপন খবরের ভিত্তিতে PS officer, TSR এবং সিআরপি নিয়ে আমরা ভারত সর্দারপাড়া এক জঙ্গলে যাই, ফরেস্ট জঙ্গল। সেখানে গিয়ে আমরা সার্চ করার পরে তিনটা প্লটে গাঁজা চাষ দেখতে পাই এবং সেগুলিকে আমরা কাটিং করি এবং কাটার পরে এগুলিকে আমরা আগুন দিয়ে পুড়িয়ে দিই এবং এগুলি অনুমান তিনটা প্লটে 7 থেকে 8 কানি হবে অনুমান, আর গাঁজা হবে 1500-এর মতো গাঁজা গাছ। তো এগুলি আমরা কেটে কাটার পরে পুড়িয়ে দিয়েছি। নির্দিষ্ট কোনো জায়গা নাকি কারোর? এটা নিজস্ব জায়গা, কোনো বাড়িঘর নেই এখানে, জঙ্গল এবং ফরেস্ট ল্যান্ড বলে মনে হয়েছে। অনুমানিক কত টাকা হতে পারে বাজার মূল্য? বাজার মূল্য অনুমান 3-4 লাখ টাকা হতে পারে। বা এই ধরনের অভিযান কি আগামী দিনেও কি জারি থাকবে? হ্যাঁ, আমাদের এরিয়াতে যতদিন গাঁজা থাকবে আমাদের অভিযান চলবে। আমাদের খবর আসলে আমরা গাঁজা কাটিং করব বা ধ্বংস করব। Aswk sidi buphang tanphaijakmani hatio hatidor 3 lakh hai wnganw hinwi sakha police. Abo hai kheno phainai salo bo samung bwtang yago naharjak tongnai hinwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang.